Цхинвалы мыхуыры рацыд ӕртӕтъомон чиныг «Васойы фарн» ахӕм номимӕ. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Васойы монографитӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ Васойы тыххӕй. Чиныг цӕттӕ цыд Абайты Васойы 102-ӕм аз юбилеймӕ. Фӕлӕ уӕд бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ рауадзын нӕ бантыст. Проекты рауадзӕг у профессор Битарты Зоя. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыды уымӕ фӕзынд 2010 азы. Уӕд уый хайад иста Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон конференцийы ӕмӕ уым базонгӕ япойнаг ахуыргонд-лингвист Танака Куцухакаимӕ. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, советон лингвистикӕйы иууыл хуыздӕр цы уыд, уый уыд Абайты Васо. Абайты Васойыл дзургӕйӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр мӕн фӕнды райдайон Дзуццаты Хадзымураты дзырдтӕй. Стӕй азы юбилей куы кодтой Васойӕн, уӕд Хадзымурат ныффыста уац ӕмӕ фӕцис ахӕм дзырдтӕй. Абайты Васо у Ирыстоны уды академи. Ирыстоны уды лауреат, Ирыстоны уды хъайтар ӕмӕ ӕнӕхъӕн адӕймагады аккаг фырт. Уыдон сты диссаджы дзырдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мӕ фӕнды Хадзымураты дзырдтӕ ӕз бафидар кӕнон ныр стыр академик Уӕрӕсе, зонӕдты академи, академик Солнцев, уый уыдис ӕвзагзонады институты директор ӕмӕ дзы Васо у фӕкуыста фӕндзазы фылдӕр. Мӕ уый уыди нӕуӕдз фондзазил куы сӕххӕст ис Васой хӕцӕ юбилей, рацыдис ныхасы ӕмӕ зӕгъы афтӕ, йӕ ныхас фӕуд кӕны дӕр афтӕ. Абайты Васо ӕрмӕст Ирыстоны Васо нӕу. Уый у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы Васо. Ӕмӕ ма кӕд мӕнӕ мӕ фӕсарӕйнаг коллегӕтӕ сразы уыдзысты ӕвӕццӕгӕн мемӕ, ӕмӕ уый у дунейы иранистты номер фыццаг. Уыдон сты диссаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ хуымӕтӕджы адӕймагӕн нӕ дзырдтой уыдӕттӕ ӕмӕ нӕ дзырдта Солнцев дӕр уыдӕттӕ. Фӕлӕ зӕгъы афтӕ стыр куыстытӕ не зӕгъгӕ лингвистикӕйы дӕр, литературӕзонады дӕр, этнографийы дӕр, этимологийы дӕр, историйы дӕр. Иу дзырдӕй афтӕ сӕ ранымадта иууылдӕр. Ӕмӕ сте зӕгъы афтӕ, фӕлӕ йӕ теоретикон куыстытӕ нырма кӕронмӕ анализ не рцыдысты. Уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр стыр объективондзинад хӕссӕг, стыр реалондзинад хӕссӕг, стыр гуырахстджын ӕмӕ арф хъуыдытӕ хӕссӕг. Уыдон та ӕнӕмӕнгӕй дӕр, зӕгъгӕ, раиртасын хъӕуы ӕмӕ сӕ саразын хъӕуы. Зӕгъ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕцыдӕр куыстытӕн цы зӕгъгӕ дзырдтӕ ӕрцыдис, тох дӕр цыдис, фӕлӕ уыдон нӕуӕгӕй ракӕсинаг сты. Иуӕй-иутӕ дзы бынтондӕр дистӕ, зӕгъгӕ, ахуырабон нырма. Мӕн фӕндуй зӕгъын, ӕмӕ Къоста кӕд иучысыл чиныг ныффыста, уӕд ӕцӕгӕйдӕр уый ирондзинадӕн мӕ ирон ӕфсарм, ирон ӕгъдауӕн мӕ ӕнӕхъӕн ӕппӕт ирон адӕмӕн стыр код скодта мӕ тӕлмаццӕуӕн дӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм нӕ. Йӕ фарсмӕ нырма ӕрвӕрӕн никӕй ис, ӕцӕгӕн нӕдӕр уыдзӕнис. Афтӕ у Васо дӕр. Васо цы хъуыддӕгтӕ сарӕзта ӕмӕ цы диссӕгтӕ бакодта, уыдон ахызтысты Уӕрӕсе аренӕйӕ дӕр ӕмӕ сты фӕсарӕнты абон ныртӕккӕ. Ӕмӕ фӕсарӕнтӕ иттӕг стыр аргъ скодтой ӕмӕ йын кӕнынц абон дӕр ацы адӕймагӕн йӕ куыстытӕн, йӕхицӕн, куыд адӕймаг дӕр, зӕгъгӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ Абайты Васо Ахӕм стыр бӕрзӕндтӕм кӕй схызтис, уый ӕнӕхъӕн хох у. Уый ӕрмӕстдӕр ууыл баст нӕу ӕмӕ бирӕ фӕкуыста. Бирӕ фӕцарди ӕмӕ бирӕ фӕкуыста. Уый стӕй дӕр афтӕ мачи фенхъӕлӕт ӕмӕ ахӕм бӕрзӕндтӕм чи схизы, уый Васойы бӕрзӕндмӕ ничи схиздзӕнис. Ӕвӕццӕгӕн иу 100 азы дӕр. Фӕлӕ Стыр куыстимӕ стыр тохтӕ уыди тынг. Мӕн фӕнды уыцы тохтыл чысыл мӕ хъуыдытӕ зӕгъон. Уый Петербургмӕ куы ныццыд ахуыр кӕнынмӕ, уӕд куы бацыд университетмӕ, уӕд йӕ ахуыргӕнӕг уыди стыр академик Никомар. Ӕмӕ Никомар фыццаг курсы йемӕ куы куыста, уӕд ӕй бахуыдта. Уымӕн ӕмӕ Никомарӕн йӕхи хатӕны уыдис дыууӕ фатеры, фатеры уыди дыууӕ хотӕнӕй, ӕмӕ дзы иу хотӕны йын бахотыдыстӕм официалон органтӕ, цӕмӕй бакӕна ӕвзагзонынады институт ӕмӕ схуыдтой ӕвзаг ӕмӕ хъуыды кӕнад язык и мышление, зӕгъгӕ. Афтӕ схуыдтой. Ӕмӕ йӕхи хотӕн уыди, уый фыццаг азты, афтӕ иу ӕртӕ цыппар азы Васо, зӕгъгӕ, дзырдта уыдоныл. Ӕмӕ Никъомар ацы стыр диссаджы ӕвзӕгъд лӕппуйы куы федта, нӕ, уӕд ӕз загъта, рацу мӕм кусынмӕ. Фӕлӕ йӕ цӕсгом нӕ бахъӕцыди Вассойӕн, мӕ фыццаг курсӕй бацыдаид. Уыни бынтон хъавгӕ дӕр дам нӕ кодтон ӕз. Фӕлӕ дам дыккаг курсмӕ куы ахызтӕн, уӕд та дам мӕм ноджы ныхмӕ хъуамӕ райдайа кусын, хъуамӕ райдайа кусын. Райдыдта кусын, мӕ уӕдӕй суанг фӕндзайӕм азтӕм уый куыста уыцы институты. Никъомар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртынӕм азты фӕзиан и. Фӕлӕ цы бындур ӕрӕвӕрдта советон ӕвзагзонынадӕн Никомар. Ӕмӕ цавӕрдӕр ног теоритӕ дӕр рымысыди, ӕвзаджы ног ахуыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы ӕцӕгӕй рӕдыдтытӕ дӕр вӕййы. Чи кусы, уымӕн рӕдыд дӕр вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ ӕрмӕ фыццаг азты систой, систой, афтӕ систой мӕ диссагӕй хостой йӕ хъуыдытӕ. Нӕ, стӕй Сталин ӕркасти лӕмбынӕгӕй. Хӕсты фӕстӕ уыди уый. Ӕркасти лӕмбынӕг, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ филологтӕм дӕр фӕдзырдта, лингвисттӕм, ӕмӕ райдыдтой ӕфхӕрын ныр мары. Мар, зӕгъгӕ, уым дӕр раст нӕ уыд, уым дӕр мар раст нӕ уыди, мӕ уыцы здӕхты схуыдтой маризм. Ӕмӕ маризмы, зӕгъгӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ чи уыдысты, йӕ фарсмӕ чи лӕууыди, марӕм йӕ хъуыдытыл чи лӕууыдис, уыдон райдыдтой, афтӕ зӕгъӕм, карзӕй ратӕр-батӕр. Васомӕ цыдӕр комкоммӕ нӕ бауӕндыдысты, фӕлӕ не куыстытӕ райдыдтой ӕфхӕрын. Ме дзы цавӕр куыст ӕфхӕрдтой? Фылдӕр. 34 азы мидфарасы 34 азы Васойӕн рацыдис ахӕм куыст «Язык как идеология, язык как техника». Ӕмӕ йӕ стӕй 36 азы фарфдӕр кодта. Ӕмӕ иннӕ та уыди идиосемантикӕ. Ахӕм куыстытӕ. Васо йӕ куыстыты нӕуи тынгстдӕр хъусдард здӕхта дзырдӕн йӕ хъуыдымӕ, йӕ нысаниуӕгмӕ, йӕ хъуыдымӕ, йӕ мидисмӕ. Уымӕн мӕ уымӕн иууыл стырдӕр аргъ кодта ӕвзаджы царды дӕр мӕ адӕймаджы царды дӕр. Хера ацы куыстытыл бафтыдысты. Ӕмӕ сӕ райдыдтой ӕфхӕрын. Хадоз, зӕгъгӕ, мӕнӕн йедмӕ кӕнынц уӕртӕ рагон цардмӕ афтӕ. Ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ӕртӕ уырыссаг стыр ахуыры Серебренников, Черкасова ӕмӕ Сухотин. Хадон уым стыр конференци скодтой ирон ӕвзаджы райрӕзты проблемӕтыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ растадысты Цӕгат Ирыстоны ахуыртӕ иууылдӕр Васойы ныхмӕ. Уый уыдис фӕндзайӕм азты. Ӕмӕ Васо, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхӕдӕг уым нӕ уыди, йӕ аспиранттӕ кӕд нӕ рӕдин уӕд-иу уыди Гагкаты Хъазан, ӕмӕ иннӕтӕ Кодзырты Тамар, уый аспиранткӕ нӕ уыди, уый оппонентӕн уыди. Ӕмӕ ацы дыууӕ уӕддӕр сӕхи иуварс кодтой, нӕ ӕфхӕрдтой. Фӕлӕ иннӕтӕ, уӕлдайдӕр Боготы Никъала, диссаг фесты дзурынмӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст ахуыргӕндтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма цыдӕриддӕр интеллигенци уыди боны фӕстагмӕ редактортӕ ӕндӕр иууылдӕр растадысты йӕ ныхмӕ, министр культуры и так далее, образование хатыр. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕстӕмӕ аздӕхтысты, стыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ныфсимӕ Васо ахст кӕй ӕрцӕудзӕнис. Ныццыдысты уыдон, загътой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ӕвзагзонады институты зонадон совет чи у, ахуырадон совет нӕ, ахуыргонд совет, уыдон ӕрбатымбыл кодта академик Виноградов ӕвзагзонады институт уӕд уыдис Мӕскуыйы райдыдта кусын. Уым уыдис языки мышления Ленинграды мыгъомты ӕвзагзонынады. Мегьадон ӕрхуыдтой, уӕд ӕрма Питеры куыста Васо. Ӕмӕ ӕрхуыдтой мӕ Исаты Мӕхмӕт дӕр ӕрцыди семӕ, уый аспирант уыди семӕ, аспиранттӕ уыдысты Цӕгат Ирыстонӕй Исаты Мӕхӕмӕт ӕмӕ Тагъазты Харум. Уый Ирыстонӕй дӕр уымӕн аспирант нӕ уыди, фӕсарӕнты дӕр ын бирӕ уыди, уӕртӕ Астӕуккаг Азийы дӕр, Хуссарӕй ничи уыди бынтондӕр. Ерӕ афтӕ рауадис хъуыддаг ӕмӕ ӕркодтой Васойы ӕмӕ дыууӕ сахатӕй фылдӕр фефхӕрдтой. Бады ӕмӕ хъусы. Исаты Мӕхӕмӕт афтӕ, ӕз дам авӕрдтон йӕ фыссӕнтӕ, зӕгъгӕ, блокнотмӕ дам ӕм фыссӕн авӕрдтон, мӕ дам загътон ӕмӕ хъӕуынц. Ӕз дам дисы бахаудтӕн, айас ӕфхӕрыны фарстатӕ мӕ хъуыдытӕ куыд бахъуыды кӕндзӕни. Рацыдтам ӕмӕ дам иу фарста дӕр нӕ ныууагътон ӕдзуаппӕй, тынг ирд, тынг карз дзуапп дам сын скодта. Ӕз дам академик Виноградов афтӕ директор. Василий Иванович, мӕн дам фӕнды мӕ дам дӕ бахъахъхъӕнон. Тӕрегъӕдтӕм дын кӕнын. Ӕмӕ дам басӕтт, кӕй дам рӕдисуй. Мордам кӕй не фхӕрыс, ӕмӕ дӕ куыстыты дӕр уыцы идыл кӕй кӕныс, зӕгъгӕ, нӕ здӕхтыл. Мӕ Васо загъта, кӕд дам ӕмӕ дӕр фарст ницы ис. Фӕртон кӕд нал и, зӕгъгӕ, уӕд мӕн ӕрмӕстдӕр бахъахъхъӕндзӕни мӕ намыс. Ӕмӕ бузныг загътам рахызти мӕ рафардӕг, бынтондӕр ацыдис, нал лӕууыди. Ӕмӕ махӕмӕт фыссы, зӕгъгӕ, ӕз фӕдыл алыгътӕн, НКВД ма рацахсой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, дам, цыдӕр ничи, дам, дзы уыдис мӕ. Стӕй, дам, ӕртыккаг бонӕт дӕр бацыдтӕн ӕз институтмӕ. Ӕмӕ, дам, мӕ Виноградов коридоры кодта, рахиз ма, дам, джигит ардӕм рахиз, где там большой джигит? Мӕ там давозагдоны. О, мӕ дам, мӕнӕ дам ерын ахӕссут, дӕгъӕлтӕ дам ахӕссут мӕнӕ, ӕмӕ дам хъуамӕ уырдӕм рацӕуат. Хъуыддаг цӕй мидӕг уыдис, значит? Хъуыддаг уыдис уый мидӕгмӕ, ацы сесси рабадт куы фӕцис, уӕд Берия бахаста Сталинмӕ къухфыстӕй, кӕй хъуамӕ фехсой ахуыртӕй, уый. Мӕ дзы фыццаг ис Абайты Васо. Сталин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркастис ӕмӕ ныффыста йӕ фарсмӕ: «Хороший ученый, многоточие. Оставьте, многоточие, переведите в Москву». Ме ӕртыккаг бон Виноградовы хӕдивӕгӕй сӕвӕрдтой. Ӕмӕ, дам, куы бацыдтӕн ӕз Озӕгдонмӕ, мӕ дам, куы загътой Василий Иванович, мӕ, дам, дӕгъӕлтӕ, дам, радтой, мӕ, дам, Новопесчан рахицӕн кодта фатер, ӕмӕ, дам, Васойы уырдӕм ракӕс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, Василий Иванович афтӕ ахъуыды кодта, афтӕ, ну ничего, Петербургы климат, дам, мын нал тайы. Мадам ома мисчиддӕр исыц, мадам иттӕг хорз у херын Мӕскуымӕ кӕй рацӕудзыстӕм, хӕй. Бирӕ нал куыста уый директоры хӕдивӕгӕй, акуырдта йӕхи цыдис секторы, ирайнаг филологийы секторы сӕргълӕууӕгӕй, уым дӕр акуыста иу 30 азӕй фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, суанг афтӕ фӕндзай ӕстӕм азы рацыди, имин фарасады фӕндзай ӕстӕм аз йӕ фыццаг том историон этимологон дзырдуат нӕ ирон ӕвзаджы. Мӕ уӕдӕй къӕсӕрвӕлдӕхт фесты ахуыртӕ, мӕ та дзы райдыдтой ӕппӕлын Васойы. Хен хӕуцӕрмӕг иуылдӕр чиныджы сты. Ӕмӕ дзы райдыдтой ӕппӕлын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васо нӕдӕр ӕппӕлынмӕ уыдис хъусог ӕмӕ нӕдӕр идмӕ афтӕ исчи дзы куы раппӕлдоид кӕнӕ исчи куы бафӕ уый кодта йӕ куыст. Ницӕмӕ никӕмӕ хъуыста бынтондӕр мӕ ницӕуыл хъуыды кодта. Уымӕн йӕ график уыди диссаг, йӕ куысты график. Афтӕ минутгай кӕмдӕр хӕуфыстдӕр мын сты. Ӕмӕ Эрзацы куыстыты куы уымӕн скодтон язык как идеология, язык как техника. Ӕмӕ ӕз 2010 азы уыдтӕн Мӕскуыйы конференцийыл, социолингвистикӕйы уыди конференци, ӕмӕ арвыстон ӕз дӕр мӕ тезистӕ, ныццыдтӕн, ӕмӕ мӕнӕ сабидонӕн цы программӕ сарӕзта Малусӕг, хӕуцы программӕйы фӕлгӕтты сарӕзтон ӕз мӕ раныхас, Флешка рахастон хъуыддӕгтӕ дӕр иууылдӕр тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, диссӕн дӕр бахудысты, билингвалон системӕ куыд сарӕзтат, куыд уын ӕнтысы, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ дзы пленароныл рацыдис япойнаг ахуыргонд. Зынгӕ лингвист у по социолингвистике ӕмӕ Танака Кацухика. Херен дзуры йӕ доклад кӕсы ӕмӕ Васойы тыххӕй райдыдта дзурын. Ӕз мӕ хъустӕ фӕхъил кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд иннӕтӕм тынг нӕ фехъуыстон, уӕддӕр уымӕ. Гъай, хӕццӕ куысты кой райдыдта. Язык как идеология, язык как техника ӕмӕ идиосемантика. Ход мӕн стыр дисы бафтыдта мӕ, лӕмбынӕгӕй дӕр фӕхъуыстон, тынг диссаджы ппӕлтцы фӕкодта. Ӕмӕ стӕй куы фӕци пленарон ӕрмӕст секцион митӕ нӕ райдыдтой, ӕмӕ йӕм бацыдтӕн. Ме загътон, зӕгъын, ӕз зӕгъын ирон дӕн, ӕмӕ зӕгъын стажировкӕ уыдтӕн афӕдзмӕрдӕг, байхъуыстон зӕгъӕн рагон ирайнаг лекциты курсмӕ, рагон персайнаг лекциты курсмӕ. Хере зӕгъын Ялвеста рауагътам мыхуыры. Мӕ дисы бахауди дисы, куыд дам мыл сӕмбӕлын кӕндзынӕ? Ӕз дам стыр фӕсмон кӕнын, цӕмӕннӕ мын бонтысти имӕ базонгӕ уӕвын, зӕгъгӕ. Танака Кацухико йӕхӕдӕг бон ахуыр кодта Германы. Бон университеты ӕмӕ уыдис Лео Вайсгербер ис ахӕм стыр теоретик взагзонады, хӕуи студент мӕ уый аспирант уыдис. Ӕмӕ иста Гумбольд, Вильгельм Гумбольды стипендия. Стипенди, мӕнӕ херын махмӕ дӕр ис ногон стипенди, та ахӕм стипенди, зӕгъгӕ. Иудзырдӕй стыр ахуыргондмӕ стыр цӕттӕ куыннӕ уыдаид, уӕд ын уыдӕттӕ дӕр нӕ радтаиккой. Фӕлӕ дин тынг стыр куыстытӕ ис ӕмӕ тынг стыр анализ фӕкӕны, фӕкодта советон ахуырты куыстытӕ. Херен ӕз уыйад уӕд нӕ сӕ зыдтон уӕдмӕ уыдӕттӕ. Фӕлӕ афтӕ куы райдыдта тынг тыхсын, зӕгъгӕ, стӕй зӕгъы, мах нӕхимӕ балӕвар кодтам цӕрӕн бынат дӕр, зӕгъы, кӕд диссаг нӕ уыди, уӕддӕр иу ӕрцыди, зӕгъӕн, иу ӕхсӕз азы дзы фӕцыди суырдӕм, зӕгъӕн, ӕрцыди иу сӕрдмӕ, иу ноябртӕм нацыди. Афтӕтӕ фӕныхас кодтон йемӕ. Ӕмӕ стӕй ӕз афтӕ бакодтон, зӕгъӕн, мӕнӕ, зӕгъӕн, цӕуыл дзырдта, уый ӕз кӕм бакӕсон. Ӕмӕ мын афтӕ, мӕнӕ, дам, Алпатов, академик Алпатов, дам, рауагъта 2005 азы Васойы теоретикон куыстыты анализ. Ӕмӕ, дам, хӕуи ракур уый дӕр уымӕ, Алпатов дӕр уымӕ. Ӕмӕ, дам, кӕнӕд электронон, кӕнӕд мӕ, дам, ӕй бакӕс, зӕгъгӕ, уым, дам, мӕнӕн хорз ныхас ис тынг. Херне сордтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, потом мӕ ныфс нӕ бахостон, мӕ ныфс нӕ фӕлӕ ӕфсӕрмы кодтон мӕ Фӕлӕ Виноградовая зогътон хӕум сектора кусӕг уый дӕр, осой раздӕр аспирант, о, хорз, хорз, дам дын ӕз цӕрдзынӕн, мӕ мӕ радта. Чиныг рахастон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕмбынӕгӕй фӕкастӕн ӕмӕ хӕуцуацмӕ куы бахӕццӕ дӕн, ӕз фӕцацыдтӕн Кацухико фӕсафтӕ. В тех годах, то есть уыцы фӕндзӕм азты, кӕд исты хорз арӕзт ӕрцыдис советон лингвистикӕйы, уӕд уыдон сты Абайты Васойы куыстытӕ. Уый у диссаджы ныхас тынг, нӕ? Кӕд советон лингвистикӕ, кӕд исты хорзӕй было создано, самое лучшее это работы Василия Ивановича Абаева. Мӕн уый стыр дисмӕ бафтыдта тынг. Ӕмӕ афтӕ мӕхицӕн загътон, зӕгъӕн, ӕцӕгӕн уымӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕнис ӕз куы ртымбыл кӕнон ацы куыстытӕ иууылдӕр. Ма афтӕмӕй мӕхицӕн уыцы хӕс нысан ӕрывӕрдтон, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ Васойы куыстытӕ, Васойы тыххӕй ныхас цырд кӕмдӕриддӕр ӕрцыди, уыдон хъуамӕ ӕртымбыл кӕнон, зӕгъгӕ. Ерын фӕсарӕйнаг авторты мын уыдысты иуӕдзындӕр хъуыддаг. Мӕ куы райдыдтон ӕз ӕрмӕг тымбыл кӕнын, ӕрмӕг нӕхимӕ бакуыстон, ерын ӕнудӕсӕм азы, уый уыди ӕстдӕсӕм азы, фӕлӕ ӕнудӕсӕм азы мах скъолатӕн арӕзтам чингуытӕ, ӕмӕ мӕ куыддӕр нӕ февдӕлди активонӕй. Фӕлӕ ӕстӕй дыууынӕм азы райдыдтон кусын, мӕ дыууынӕм азы мартъи уыди гаранти. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз уыцы периоды не бывает там худо без добра, как говорят, да, уырыссӕгтӕ. Ӕмӕ куысты ничи уыди ӕмӕ бынтондӕр. Ӕз мӕхӕдӕг ӕрвылбон дӕр цыдтӕн куыстмӕ, развӕлгъау мӕнӕ чызджытӕ загътон мӕ архивы чызджытӕн, библиотекӕтӕн ӕртӕ. Мӕ мын уыдон ӕрбахастой фидиуӕгтӕ дӕр, махтугтӕ дӕр, журналтӕ, нӕхи рауагъдӕттӕ, известиятӕ нӕ, боны фӕстагмӕ дӕлӕ Тбилисы дӕр. Ӕмӕ архивы ӕрмӕгты газеттӕмӕ ӕндӕр ахӕм иууылдӕр сӕ иу ӕрбатымбыл кодтон иу къуырийӕн ӕмӕ та иу куы фӕдӕн, уӕд та сӕ иу нӕуӕгӕй. Афтӕ фӕкуыстон авдмӕйы. Райсомӕй изӕрмӕ. Мӕ мемӕ хохӕм ӕстӕр куыст бакодтой, кӕй тыхсын кодтон, уыдон дӕр. Тыхсын та дзӕвгар адӕмы бакодтон. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Ӕз тырныдтон 102 азы ӕххӕст кӕны, юбилей уыдзӕнис, ӕмӕ хъуамӕ нӕмӕнг уӕдмӕ уагъд ӕрцӕуа зӕгъгӕ чиныг. Фӕлӕ ӕрмӕг афтӕ стыр ӕрмӕг райдыдта тымбыл кӕнын. Мӕ мӕхӕдӕг тыхсын райдыдтон. Цас уыдон стыр стыр финансты хардзумӕ куыд уыдзыстӕм, цы уыдзыстӕм, мӕнӕ нӕхи чи у советон совет нӕ, уыдон нӕ президентмӕ ныффыста. Зӕгъ, афтӕ цӕттӕ цӕуы чиныг. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр никуы баххуыс кӕнис, зӕгъгӕ, нӕ ӕнӕ загъта. Загъта табуафси, бакусут ыл, ӕнӕмӕнгӕй дӕр ме рдыгӕй ӕххуыс уыдзӕнис. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр чиныг рацыдис уый финансон ӕххуысӕй, бирӕ йын бахъуыдис бафидын, фӕлӕ йӕ цӕст дӕр нӕ фӕныкъуылдта. Мӕ стыр бузныг ирон адӕмы номӕй дӕр, мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ ӕппӕт ахуырты номӕй дӕр. Цыдӕриддӕр ерын Васойы тыххӕй чидӕриддӕр дӕриддӕр загъта, зӕгъгӕ, хӕудон ӕцӕгӕн стыр бузныджы аргъысты. Ӕмӕ уыцы бузныг Анатолий Бибилы фырт загъта уыцы хъуыддагӕй, рауагъта, зӕгъгӕ, ӕппӕт хӕудон йӕ финансон йӕ фондӕй сӕ рауагъта. Фӕлӕ ма мӕ фӕндуй зӕгъын, ӕмӕ Плиты Иналмӕ ӕз бахатыдтӕн дӕлӕ консультантмӕ, администраци чи кусы, уымӕ. Мӕ загътон, интернетмӕ бахиз, ӕмӕ мын цыдӕриддӕр Васойыл исы ныхасы, ӕмӕ йӕм кӕмдӕр авторты дӕр радтон, Хӕудон мын хъуамӕ раппарай нӕмӕнгӕй. Мӕ сӕ раппӕрста. Мӕ сӕ косты та кӕсгӕ бакодта. Англисагау уыдысты, чи дзы французагау уыди, французагау аппӕрстам Францмӕ. Электронные. Афтӕ итадзыг ног уый та немецаг, уый та германмӕ аппӕрстам. Иу дзырд ахӕм дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕстытӕ, фӕлӕ нӕ уӕддӕр фӕндыдис Мацудзайы бӕрза, зӕгъгӕ, ахӕм стыр аргъ сын кӕнын ӕз нӕхи специалисттӕн, фӕлӕ уӕддӕр уӕд немецагӕй бакӕсӕм, француз бакӕса, зӕгъгӕ. Мӕ хӕвдӕттӕ иууылдӕр ӕртымбыл кодтам, уыдонӕн сцӕттӕ сты, фӕлӕ нын уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, корректортӕ дӕр, уыдон ахӕм диссаджы куыст бакодтой, цыппӕргай, фӕндзгай хӕттытӕ фӕкастысты. Чусойтӕ Нели дӕр, Куыдзеты Валентина дӕр. Ӕмӕ чызджытӕ сӕхӕдӕг чи сты, мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны, уыдон та мӕн баххуыс кодтой, уый диссаг уыди. Бирӕ цыдӕртӕ дзы нӕ ардтон Северная Осетияйы. Ӕмӕ рӕстдзинадӕй дӕр хом. Нӕхи архивы ӕртыгой азтӕ. Уый дӕр нӕуӕдз фӕндзӕм аз юбилейы рӕстӕджы. Йӕ фӕдзырдтон ӕз уырдӕм ӕмӕ мӕ бахатыдтӕ сӕм хъуамӕ мӕ баххуыс кӕнат мӕ диссаг уый у, мӕ кӕм чидӕриддӕр уӕ фехъуыста Васойы куыстытӕ тымбыл кӕныны, уый-иу афтӕ цин бакодта, афтӕ стыр ахсджиаг куыст у, стыр ахсджиаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххуыс мын кӕн. Ӕппындӕр мӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой афтӕмӕй. Мӕ афтӕмӕй ӕз ӕрмӕ фӕдзырдтон консультант уый дӕр, президент администраци Цӕгат Ирыстон Бигъуылаты Людмилӕ. Ӕмӕ уый нацбиблиотекӕмӕ фӕдзырдта республикӕйы ӕмӕ мын уыдон бафидар кодтой, сфидар мӕм кодтой иу чызг. Ну, диссаджы чызг, диссаджы. Афтӕ иу дыууын фондз азы цӕудзӕни, фӕлӕ уый цы диссаджы куыст бакодта, уый ӕртӕ мӕйы мидӕг мӕнмӕ WhatsApp-ыл цас фервыста, уый куы зониккат. Уый сӕ раппӕрста WhatsApp-ыл, мах та сӕ компьютермӕ, компьютерӕй принтермӕ, принтерӕй сӕ рауагътам, та сӕ мыхуыр кӕнынмӕ радтам. Афтӕ ӕнӕхъӕн фондз мӕйы мидӕг ахӕм диссаджы хъомысджын куыст бакодтон мӕ нӕ зонын. Фӕлӕ иууыл стыр бузныг та мӕ фӕнды зӕгъын Глобусы рауагъдады чызджытӕн. Уыдон ӕхсӕвӕй-бонӕй Уыдон уый диссаг уыди. Бирӕ хатт сикъӕм мын иу хатт афтӕ, мӕ бон нал сыстын нал вӕййы райсом. Дӕс сахатмӕ сӕ ауагътон куыстӕй. Нӕ уый дӕр ма, нӕ уый дӕр ма, нӕ уый дӕр ма. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы дӕс сахатмӕ кӕй куыст, уыдон мызд нӕ истой. Мӕ стей нӕуи дӕр хай коммерцион у, сӕхи, сӕхи рауагъдадтай. Иу дзырди хохӕмыстӕр куыстӕ кодтой иууылдӕр хӕуцытӕн дуты чызг дӕр Дзӕуӕджыхъӕуӕй, стей Хетӕгкаты Оксана, мах дуджы редактор, арвыстон ӕм хӕудон ам цынӕвар ӕм хӕудон мӕм сӕ иууылдӕр раппӕрста, цы дзы ссардта хӕудон. Стей кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахатыдтӕн Барисмӕ дӕр. Хозиты, Хозиты Барис мын ахӕм ӕрмӕг радта, дӕ бон цы темӕйыл дзырдтон, ӕз зӕгъгӕ йӕ ныхмӕ растадысты Цӕгат Ирыстон, хӕудон мын Барис радта. Уый декъонӕй куыста ирон филологимӕ, сӕумӕцӕгӕй кӕмдӕр сдзырдта мӕ сӕрахостой мӕ. Мӕ мын афтӕ мӕнӕ домдын ӕрмӕг. Мӕ дыккаг том дык фыццаг хай райдайа хӕудонӕй. Хӕуцы ӕфхӕрыны диссӕгтӕй. Иудзырдӕй, хацы стыр адӕм чи сты, мӕ Ирен мӕ редактор нын Тагъазты Харум уыди. Тагъазты Харум йӕхӕдӕг дӕр кардзыд уый ныр уырдӕм кӕцӕй кодтой, уый дӕр карантин. Ӕмӕ фыццаг том куы бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ дӕ аппӕрстам Куыдзойты Анжеломӕ. Мӕнӕй уый радта флешкӕйыл. Ӕз дыккаг том мӕ афтӕ рахъаст мын кодта флешкӕйыл, дам, ӕз нӕ кӕсын. Мӕ дам гӕххӕттыл кодоид, ме стихӕдӕг ахаста университетмӕ мӕнӕ гӕххӕттыл рауагътой, фӕлӕ дыккаг том уыди 130 фарсы. 330 нӕ, фӕлӕ 300 фарс. Херен уымӕн иу чиныджы рауадзӕн нӕ уыдис. Ӕмӕ йӕм арвыстам, иууылдӕр сарвыстон ӕз электронный Дзӕгъиаты Татьянамӕ. Ӕмӕ сӕ Татьяна дыууӕ боны принтерыл фӕуагъта. Мӕм сӕ бахаста хӕдзармӕ. Стӕй йӕм бафарстон йӕ телефоны, зӕгъын, дыууӕ дихӕй хъуамӕ фӕкӕнӕм, дам, хорз, хорз, дыууӕ дихы дам фӕкӕнӕм, ӕрмӕ, дам, ома мӕ бон сӕ, дам, сӕ сисын дӕр нӕу мӕнӕ, зӕгъгӕ. Бирӕ, тынг бирӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ афтӕ дыууӕ дихы фӕкодтам. Херхацы дыууӕ дихы мидӕг, абон мӕ не зӕгъын нӕ фӕнды, фӕлӕ тынг мӕ зӕрдӕ фӕрысти, кӕйдӕр куыст мын зоивӕрстис. Ӕмӕ дзывсӕрмӕ дӕр кӕнын. Иннӕ уый цалдӕр куысты йын дзы уыдис, мӕ уый бахаудис. Фӕлӕ фарны мӕ нӕ бахауди. Мӕ мӕнмӕ хӕдзары черновик тӕрмон аппӕрстон. Ӕмӕ дзы 1300 фарс кӕм уыди, уыдон мын къухӕй нымад уыдысты афтӕ. Мӕ уым у 1055 фарс. Уыцы уац. Ӕмӕ стӕй йӕ дыууӕ хай куы фӕкодтам, уӕд та дыккаг хай мидӕг ом ацыдаид, ӕмӕ уым та фӕндзай нӕвӕцнӕ фарста фарс. Херенӕ хауи куы федтон нырма чиныджытӕ, куыд аивӕрзти, сӕхӕдӕг дӕр ницы зонынц чызджытӕ. Уый дихы мидӕг куыд нӕ зонын, иу дзырдӕй тынг фӕсмон кӕнын хӕуыл, бирӕ кӕйдӕрты куыстытӕ дзы нӕ бахаудысты, бирӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн иу дӕс адӕймаджы нӕ, фӕлӕ уыдоныл нӕ тыхсын, фӕлӕ ацы куыстыл тынг батыхстӕн ӕз. Куыддӕр ын хъыгдарӕн уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йӕ стӕй куы федтон, йедтӕ хӕдзармӕ куыстытӕй ме уым куы сдзырдтон, уӕд мӕхӕдӕг Ахӕм куысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыддыккаг томы, уӕдӕ мах бахаста фыццаг томы стӕй монографитӕ. Ӕмӕ иууылдӕр хорз ӕрмӕг дзы ис алкӕцы монографийы дӕр. Исаты Мӕхӕмӕт, стӕй Нафи Джусойты, стӕй Цыбырты Людвиг, стӕй Калоты Барис, стӕй Мӕхъиты, Мӕхъиты Маирбег, уый фарны диаспорайы хистӕр уыди рӕстӕджы. Уый фӕрӕзтам озрос амӕлӕт фӕстӕ. Мӕ фӕстӕ кофтӕ ӕвӕццӕгӕн-иу нӕвӕцӕм азтӕй фӕстӕмӕ тынг ӕввахс уыди семӕ уый дӕр. Ӕмӕ уый уыди соджы чиныг. Иууылдӕр хорз сты, фӕлӕ дзы мӕнӕн мӕ зӕрдӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый тынгдӕр райста. Уымӕн мӕ ӕрмӕст йӕхи хъуыдытӕ не сты, фӕлӕ ӕнӕхъӕн философтӕ мӕ ӕнӕхъӕн фӕсджытӕ мӕ афтӕ тынг, тынг хъӕздыг чиныг у. Хӕуый дӕр. Терен дыккаг томы цӕрмӕг бацыдис, уыдон та сты йӕ куыстытыл, йӕ зонадон куыстыты анализтӕ. Фӕсарӕйнаг ахуырты фӕрцы дӕр ӕмӕ уӕрӕсейаг ахуырты фӕрцы дӕр ӕмӕ нӕхи ахуырты фӕрцы дӕр. Цӕгат, Хуссар ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон иууылдӕр дыккаг томмӕ ацыдысты, то есть фыццаг том монографитӕ, дыккаг том это сугубо научное исследования, ӕмӕ ӕртыккаг том та уыдон та сты юбилейты рӕстӕджы йын чи раарфӕ кодта, куыд цы загътой, куыд загътой, стӕй йын цавӕр хорзӕхтӕ лӕвӕрдта паддзахад дӕр, цӕгат дӕр, уырыс дӕр, мӕн дӕр ахӕм. Ӕмӕ дзы бирӕ согъатӕ дӕр ис. Зӕгъӕм, ала университеты Цыбырты Людвиг иу ауагъта ӕмбырдтӕ ӕмӕ-иу рахастой цыдӕр фӕндон, бюро фӕстагмӕ домдтой, цӕмӕй хъайтары ном дӕр радтой, фӕлӕ нӕ рауадис ӕви. Иудзырдӕй ис мысинӕгтӕ тынг бирӕ ӕртыккаг томы ӕмӕ диссаджы мысинӕгтӕ сты цӕгӕйдӕр. Ис, зӕгъӕм, Алмазова, уый Хӕныкъаты Олгъайы чызг уыдис, Никайӕн йӕ чызджы чызг Хӕныкъаты ӕмӕ уый диссаджы ӕрмӕг рарвыста. Иу 45 фарс уыдзӕнис фӕццӕгӕн. Мӕ августы фӕзиан йӕхӕдӕг. Тынг диссаджы ӕрмӕг рарвыста, тынг ӕввахс уыди ӕмӕ ӕмӕ йӕм цы сылгоймаг кастис, 4 азы йӕ бинойнаг куы фӕзиани, уӕдӕй фӕстӕмӕ уымӕй дӕр ӕркуырдтон ӕз. Мӕ уый дӕр ӕрӕрвыста, мӕ уый дӕр тынг диссаг у. Куыд адӕймаг Васо чи уыди мидӕгӕй хӕдзары, куыд фынгыл та уый ерынохӕ фынгтеттӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, цай цымдтой, кӕнӕ дысте цы дзырдта, хӕудӕттӕ иууылдӕр ахӕм лыстӕг фыст ӕрцыдысты ахӕм. Ӕмӕ мӕхӕдӕг зӕгъын уыдонӕн стыр бузныг нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн стыр афтӕ мӕ сӕрныллӕгӕй сын кувын. Мӕ сын бузныг дзурын. Ис дзы нӕхиуӕтты, нӕхи ахуырты мысинӕгтӕ дӕр. Мӕ дзы ис егъау къорд ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн-иу ӕвдай дӕр сты ӕмдзӕвгӕтӕ сӕхӕдӕг. Херын дзы чи зоны, чидӕр лӕмӕгъ у, чидӕр дзы у хорз ӕмдзӕвгӕ у. Ӕз уымӕ нӕ кастӕн бынтондӕр. Фӕлӕ кӕддӕр кӕйдӕр бафӕндыди дзырдты фӕрцы зӕгъа Васойӕн бузныг. Херын, чи зоны, кӕмдӕр лӕмӕгъ у, фӕлӕ уый ницы кӕны. Уый, уый херын зӕй куыд поэтесса дӕр чи зоны, афтӕ нӕ бахастон, фӕлӕ бахастон, куыд Васойыл хъуыдыгӕнӕг ӕмӕ куыд Васойыл цингӕнӕг адӕймаг афтӕ. Фӕлӕ иууылдӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ ахӕм, ахӕм дзы ницы уыди, никӕцы ӕмдзӕвгӕ уыд, не аппӕрста, фӕлӕ дзы ис тынг бирӕ раныхас афтӕ Васойы тыххӕй высказывание. Чи цы загъта? Уӕдӕ ахуыртӕй, уӕдӕ политикон архайджытӕй, уӕдӕ зонадон кусджытӕй, уӕдӕ лингвисттӕй, уӕдӕ историктӕй, уӕдӕ фольклористтӕй, уӕдӕ куыд дунейы ахуыртӕ, афтӕ Уырысы ахуыртӕ дӕр ӕмӕ Ирыстоны ахуыртӕ дӕр. Уыдон-иу уыдысты юбилейты рӕстӕджы-иу загътой сӕ хъуыдытӕ, уыдон иууылдӕр батымбыл кодтам ӕмӕ уыдон дӕр иууылдӕр уагъд ӕрцыдысты. Бацыдис ма дзы Дюмезилы фыстӕджытӕ Васомӕ ӕмӕ Васойы фыстӕджытӕ Дюмезилмӕ. Уый стыр французаг мифолог ахуыргонд. Уыдон ӕз систон Цвырты Алеша Алексейы чиныгӕй. Мӕнӕ рацыдис ӕртӕ размӕ ӕмӕ мын загъта, Табовси бахӕсса, зӕгъгӕ. Ме ӕз дӕр ӕххуыс кодтон. Уый Нарты Хацырон хацы чиныджы мӕнӕ кӕй рауагъта, йӕ куыстытӕн ӕвасой, фӕлӕ ма чиныг рауагъта хицӕнӕй. Мӕхӕуи мидӕг ис Нарты кадджытӕ, зӕгъгӕ, тӕлмац куыд ӕрцыдысты ирон ӕвзагмӕ, дӕстуырыссаг ӕвзагмӕ. Мӕ мӕ ракуырдта хӕуцы ӕрмӕг, мӕм Алмазова рарвыста хӕуи. Алмазова сӕ тӕлмац кодта. Мӕ мӕм сӕ куы рарвыста, уӕд мӕ кӕцӕй дам ӕз цӕрон, куыд дам райдыдта Алмазова тӕлмац кӕнын. Зӕгъгӕ, мӕ хауи фыст уыди сӕутрон, мӕ нысто хауи ӕппӕрстон. Иу дзырдӕй кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтон. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды ноджыдӕр уый, ӕмӕ иттӕг исчи фыстӕджытӕ ноджыдӕр. Ӕндӕр кӕйдӕртӕ Васо кӕмӕдӕр фыста, Васомӕ чидӕр фыста, зӕгъӕм, Къодзаты Хсар дӕр, там Музафер дӕр, мӕн дӕр ахӕмтӕ. Мӕ уыдон иуылдӕр мӕ къухы бафтыдысты, бахастон сӕ. Фӕлӕ Нафийы фыстӕджытӕ Васомӕ мӕ Васойы фыстӕджытӕ Нафимӕ Клавдия нӕ радта йӕ хо, Нафийы хо. Ӕз дам сӕ мӕхӕдӕг рауадздзынӕн. Мӕнӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыди, хъыг мӕн уыдис, уымӕн мӕ хай, чи зоны, уыцы Клавдия кӕй рауадза, нӕ зонын, цас цӕйас чиныг уыдзӕни, фӕлӕ хиацы чиныг, херын цыппар чиныгӕй, ӕртӕ тому цыппар чиныгӕй у, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уыдаид, там куы уыдаиккой. Фӕлӕ сӕ нӕ радта, нӕ радта мӕ херын Хнонеттон исудонет цыгӕнӕн ис. Йе дзырдӕй ӕрмӕг у иттӕг стыр хъӕздыг ӕрмӕг, иттӕг ахсджиаг, иттӕг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ мӕ тынг фӕнды иу ахӕм ахсджиаг хъуыды зӕгъын. Махӕн нӕ университеты ис алкӕцы факультетыл дӕр ахуыр кӕнынц иу семестры, ӕцӕгӕйдӕр иу семестр, уый цъус у тынг. Дыууӕ раздӕр дыууӕ семестр, дыууӕ азы уыди, ерын иу семестр ӕвзаг ахуыр кӕнынц, иннӕ та литературӕ ахуыр кӕнынц. Мӕ цы ахуыр кӕнынц, ерын уӕлӕнгай кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъӕм, ерын ӕвзаг чи у, уый афтӕ Осетинский язык и культура речи. Уымӕ хъуамӕ сын бацамоной фыссын, кӕсын ӕмӕ дзурын. Хауи у йӕ хӕс уыцы дисциплинӕйӕн. Херым мӕнмӕ ӕз бахатти, зӕгъӕм, институты разамонӕгмӕ ӕмӕ зӕгъин афтӕ. Ӕрмӕстдӕр уый хорз у. Херат чиныг чи у, херым харызт кӕй у, ӕз уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Фӕлӕ дзы уыйас ӕрмӕг ис, уыйас ӕрмӕг ӕмӕ уый ӕрмӕст Васойы тыххӕй нӕ уыцы ӕрмӕг, уый у ӕнӕхъӕн ирон адӕмы тыххӕй. Мӕ уыдӕттӕ дӕр хъуамӕ зоной. Хай у цӕттӕ энциклопеди.